Welcome kasing kakabsat. Okay, so before ta ko rugian, special thanks on Road to Happiness and Jihan Balaodan for requesting this tutorial. And of course, salamat kasin sin patuloy pa ng support tayo sina YouTube channel tako. Okay, so very common kakabsat din strumming pattern tako, din kanan is usaron tako, bass, up, down, up. Okay, so no din bass part din na 6, 5, 4, up, down, up. Kasi paras tako. Padasan layat kuway nalinglingak si kaat na tawag. Malasan kas na pinta-pintas gapos na inlaban. Yan kami laylayat sa kan sisingkoy tawag. Yakatan kakay sukat kan sakit. Masakit man nunam ko, kapos na niya ko. Iwag sigang musnan, chula kay inyat ko. Yakatan ka nilinglingan sa kan. Kasusuga, ukay man, san barong Okay, so kam na rin kakabsat din verse 1 ya verse 2 na, and nomikiyos in verse 3, same chord progression matlang di usaran tako. Okay, so iparas tako sin chorus na. Kasusuga, kay man, san baruay nataynan, ud ko baban, tupay kasin di manginapan, si balasang ay katuluyan. Oh, ay, sa hidumay, nanlayat, sabay ng taynan, iman, iman, tupay kasin di pangilaan, si babae ay balasan. Instrumental. Uray no awing awing gawis di ugali. Okay, so namalpas kayo sin chorus na, mandiretso kayo sin instrumental part, and then umikyo sin verse 3. Uray no awing awing gawis di ugali. Balasan kas asi-asingam, faithful with honesty. Siya may dakaganais nan biyag ko till eternity. Ito kapay ay babae. Kasusugang kay man, san baro ay nataynan at kuba. Okay, so numalpas ta ko abo kakabsat sin verse 3, mantawlit ako kasin sin chorus na. And wada abo di bridge part. Adiyak mainom ya ajag man sigarilyo. Adiyak man sugal magunak babae. Bakunak bulak ko ya bakunak pagano. Nagasat ka kumano sa kun sa nilayan mo. Kasusuga at kayman san paruway nataynan at kubab. Okay, so kaman na kakabsat, numalpas ta ko sin bridge na, mantawlit ako kasin sin chorus na. And ilaan ta ko din complete lyrics sa chords na, sa description ta ko isa baba. And salamat kasin, see you dyan next tutorial tayo.